Tam sim no peb tuaj txog cov kwv tij Hmoob Ab An cov teb ces nyob rau sab Phu Xas, Mws Kham na, nkag rau Mws Kham qhov no na. Lawv kuj cog tau ntau kawg kiag, paj mas ntau hec taj. Zoo li no, li nej sawv daws pom no ces yog teb ces nyob Phu Xas nkaus xwb. Kuv coj nej ncig mus qhov no lawm nrad seb tshuav ntau npaum li cas. ໄປທາງເລີ. ບ່ອນມັນຊິອອກໄດ້ໄປທາງນັ້ນນະ. ອັນນີ້ຈະເປັນສວນເຈ. ອັນນີ້ມັນ 4-5 ເຮັກຕາພຸ້ນ ງາມໝົດ. ງາມໝົດເນາະ. ອັນນີ້ມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນບໍ່ເສຍຄ່ານະ ແຈນີ້ນະ ມັນຂຶ້ນງາມ. Peb Hmoob mas hu ua tshuaj mees no, Nplog lus mab, Nplog mas lawv hu ua ces. Ntau tiag tiag.